Vitamins plus minerals is an iron plus. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 12:44. An oras hatod sa Indokang Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tanduay Ginto, ibang ginto. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, eskaramosa na sa DCGB! Ano nasa Eskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Sige na, Kuya Nal, tindog na. Bagong gupit ka man baga. Medyo nagdakol, Kuya Nal, subok mo. Day na iling so ano. Oy, ika nagtaram ka, mura ako tigdataram, ha? Iyo mo nanggad, Kuya Nal, pag ali ako digdi na nakahampang taka, gari, day naman halata, dapat pala arog ka ng mga upaw. Taraman ko si Tatay Jun pa naglaog sa aga. Oy, maray na pagkauto po tabi sa Indo dyan. Ano tabi, may tubig, may kuryente. Duman sa muya sa Kagbakong, sa sentro. Anong nang aldaw, Kuya Nal? Dura ang kuryente. Maray nga ni sa Purok 4 ga dito, Subusay, igwa ng kuryente. Ayan ano, sana magserbing leksyon. Duman sa nagbabarayad tabi. Nakakadamay tabi kisibilyan. Diyos maray na pagkaudto po sa Indo mga tugang. Aldaw kitang ngunyanin. Miyerkules. Ano Kuya Nal, sinurrender mo na su ATM? ATM card. So ATM, di man tumaalsa. So ATM card. Meron na maga Kuya Naldo. Nag-withdraw ka na Kuya Naldo. Maray na pagkauto po sa mga nakaantabay sa samuyang DZGB News Online, ang DZGB News Online and sa indang mga radyo. Come on! What was I supposed to do? Sige daw po ngayon tabi, paki-like and share po kan sa muyang official Facebook page and igwangan po kaming YouTube channel. Igwangan po kami ng DZGB app para duman sa mga kapamilya ta na nasa hararayong lugar. Sabihan lang po nindo na mag-download sa indang mga Play Store. Ang DZGB app, madadangog po nindo dyan. Basta igwa ka mo nin internet connection. Internet. Oy, maray na pagkauto muna kay Manay Rose Anlia Masares, naghihiling siya ngunya. Naludo ko nakauli na ining barkada ko. Maray na pagkauto man kay Sir Joseph Nares, sabi na, "Hi Ate Angel, sige mo po an gayon." Actually, Kuya Joseph, nalalaya po iyan kan camera digdi sa kaampang ko. Tapos, sabayan pa po iyan kang mga nakakasilaw na ilaw. Talagang kung bako ka magayon ka talaga. Sabayan, sa kabaga. Sabayan pa po yan kang sagad baga na brightness. Ay, joke lang po. Dahil po nakasagad ang brightness kang camera na tigagamit me. Maray na pagkautuman kay Ate Rosemary Lorilla, naghihiling siya ngunyan, and kay Madam Boning Litada Istipona.
Tabangan ko lang po ining nag-message sa Kuya Kasubanggi, si Ma'am Joanna Balmes Balyon, na mahanap ining sa iyang ayam, sarong Pomeranian puppy, color brown. Kung si Sayda po ang nakahiling ka ining Pomeranian na puppy na may pangaran na Bella, pwede po kamong mag-contact sa number and iuli itong ayam na ito sa number na 0907-090-0631 or sa telephone number na 0656-042-6622. Or pwede po kamong dyan sa Mikoy's Pizza, Legazpi, dyan sa Washington Drive, Washington Drive, Cruzada, Legazpi City. Sa Ampang po ka na 7-Eleven dyan sa Washington. Sabi po ni Ma'am Joanne, we will give a reward kung sino man po ang makakapagsauli kay Bella. For return, please visit CS Photography or Mikoy's Pizza, Washington Drive in front of Seventh-day Adventist Church. Ang pag naura baga Kuya Nald ang ataman mo man na hayop, natigwa padaba mo man ngani, talagang makulog man sa buot and iinguahon mo na makabalik. So, duman po sa nakakuha and nakahiling po kay Bella, sarong Pomeranian puppy color brown, pakitext na lang po ang number na 0907-090-0631 o magdyan po sa Mikoy's Pizza, Legazpi. Speaking of Mikoy's Pizza, Legazpi, maray na pagkaudto po sa Indo dyan. Pirmida ini Kuya Nald na kaantabay. Ano bagay niso sa diri kan na pamilya kan ni Kuya Jude na Abarawa? Speaking of public service, day pa po nakiklaim kang su nakawalat o nakawalta ka itong su dyan baga Kuya Nald sa gilid mo tabi sugatas, may diaper po dyan, may alcampurado, may cotton buds. Gamit po yan mga aki. Ang gatas po niya Bona 0 to 6 months. Ang pagkakaramdam ko, garinawal tak ini and may nakakuha. Pinag-turn over dyan sa checkpoint po baga dyan sa may CS Gate, sa may Bicol University. And kang nagalibot po sumobil kang DCGB, pinag-turn over man po inikan sa tuyang barkadang pulis kay Kuya Boy Mata. And dinara po digi ni Kuya Boy para digi naman i-claim ka itong nawalatan o nakawaltak. Oy, maray na pagkaudto po. Sabi di Kuya Nald ni 0134, nakita ko na yan Ma'am Angel si Kuya Nald, mas gwapo ako sa iya. Di ako Kuya Nald nag-uutik, ipapabasa ko sa imo ang text taod pagkatapos ko. Sa mga muyabong magpaabot kayo sa indang mga mensahe, mga pagbati sa indang mahal sa buhay, pwede po kamong mag-text sa number na 0915-415-4899. And sa mga talk and text users, pwede po kamong mag-text or mag-upload sa 0909-543-4660. I-scroll talang update, COVID-19 update as of September 14. Hali sa Department of Health Bicol. Nakapagrehistro po ani na 395 COVID-19 cases ang Bicol Region. 120 kaini anhali sa probinsya kan Albay. 21 kaini Kuya Ronald ang hali sa Legazpi City. Diyos ko Lord, dakulo na. 21 ang hali sa Legazpi City, 18 sa Pulangi, 12 sa Daraga, 10 ang Kamalig and Tabaco City, 9 sa Ligao City, 7 na Bakakay, Ginubatan, anuman sa Malilipot, 5 ang Malinaw and Tiwi, 7 ang Libon, Uwas, 2 ang Piodoran, 10 ang Jovellar and Maanito. Sa Camarines Norte, Iguanin 33, siyam kaini anhali sa Jose Panganiban, 7 ang Daet, Labo,
Vinson and Tigsararoan Basud, Mercedes and San Lorenzo Ruiz. Sa Camarines Sur, Iguanin 178, 34 kainian hali sa Ragay, 18 sa Buhi, tig 16 ang Naga City and Sangay, tig 11 man ang Kabusaw and Lagunoy, siyam sa Nabwa, tig 8 ang Pasakaw and Pili, 5 sa Bumbon, 5 sa Kanakman, tig 4 man ang Bula and Minalabak, tig 3 ang Baaw, Del Gallego, Eriga City and Pamplona, tig-2 Kamaligan, Gainza, Goa, San Fernando and Tigaon. Mientras na tigsararoan Bato, Calabanga, Libmanan, Lupi, Magaraw, Sipokot, Asin, Tinambak. Sa Catanduanes, Iguanin 25 nagpositibo, tig-7 San Andres and Verac, 4 sa San Miguel, 3 sa Viga, 2 sa Panganiban, Tigsaroan, Bagabanok, and Baras. Sa Masbate, Iguanin 6, 2 kainian hali sa Masbate City, Tigsararuman an Aroroy, Kataingan, San Fernando, and San Pascual. Sa Sorsogon, Iguanin 29, 14 kainian hali sa Sorsogon City, Tigtulo an Bulan and Erusin, 2 an Bulusan, 2 sa Magallanes, 2 sa Pilar, Tigsararo an Barcelona, Kasiguran, and Gubat. Ang recoveries, igwa po nin 165. And Iguanin 4 na nagadan. Oy, maray na pagkauto muna dyan sa mama ko sa Kagbako. Nagmamati dasin dangunan nila Tita Tess. Maray na pagkauto po sa indo dyan. Tiwala lang, kusugan lang ang buo. Tinuta magkakakuryente kitangunan na pagkahapon. Sabi ni 0616, maray na uto. Miss Angel, lagi nakikinig kami sa DZGB. Sabi ni Sir Angelo, ano ito? Alat lang, alat. Sa nawawara. Sabi niya, Ma'am Angel, pabati man po tindahan na amon didi sa Tinigiban, Kamalig. Albay na abo barang magpautang. Bawal man talaga kuya na lang pagpautang kung wala ka man ipapautang. Sabi man ni Sir Seram Jason Bebos, masiram na hapon. Maray na pagkautuman kay Kuya Gerald Aranya. Sabi na, good nun po Ma'am Angel. White, happy anniversary po kay Papa Umbit, Norberto Reyes Aranya Sr. and kay Mama Joy. More anniversaries to come. Maray na pagkautuman kay Sir Jojo at Nante Kilingan. Sabi na, hello po, watching from Ligao City, Albay. Happy lunchtime po. Sabi man ni Ma'am Blanco Kingpin, hi Ate Angel, pabati naman po agom ko na si Elizabeth at sa aki ko na si Princess Blanco, pati na si Pai Blanco. Maray na pagkautuman kay Sir Jerome Balon Subahian. Sabi na, hi Miss Angel na magayon, watching from Marikina Hotel Convention Center Quarantine Facility. Oy sir! Maray na pagkauto po sa imo Sir Jerome. Kung ikaman po naka-quarantine dyan, keep safe po. Sabi man ni Ma'am Christy Navarez, hi Ate Angel, pabati naman po ang Navarez family tigdi sa Inamnan Grande, Ginubatan, Albay. Si Sir Ramon Vergara naghihiling hali sa Green Meadows, Quezon City. Maray na pagkauto kay Kuya Jerry Grahida, naghihiling siya ngunyan. And kay Ma'am Ruby Moratalia, sabi niya, happy Iskaramosa po Ma'am Angel, pa-shoutout po Okbina Moratalia family dyan sa Mabalod, Ginubatan, Albay. Salamat po watching from Brunei, Darussalam. Digdi po sa nag-apot kung pwede na po ang walk-in vaccination, mag-walk-in dyan sa Daraga. Sa basa po sa post naman ni Kuya Renz and sa konfirmasyon ni RHU Daraga OIC Dr. Cesar Mata, pwede na daw po ang walk-in dyan as long as na igaw po kamong darang ID and residente po kamukan Daraga. And ang gagamiton dyan na bakuna, iyo ang Sinovac. Hanggang sa may bakunang Sinovac vaccine, tutugutan na ang walk-in. Ano kuya
Ronald, pwede na po. Masunurin po ako. Ay, salamat po sa gabos na nakaantabay. Ang nakaibanan ko po sa Lala Technical, Kuya Ronald Baldo, Richard and Adin Laad sa IT. Sa newsroom niya po dyan si Papa Mar. Naiiba ako para luwas siya. And si News Director Edwin Peralta, ako po ang sinong nakaibahan. Ako po ang kagandahan ng South. Bye-bye! Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapdi sa sikmura. Talagang tatagal ka dito. At siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years ng Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door to door